Saking handaknya belaki hanyar. Kaya itu. Binian tu seikung haja pang jatah. Tak kawa handak bebebanyak. Dasar bacaannya balaki seikung, seikung ai sampai ka mati. Dasar bacaannya, Bu ai, balaki tujuh. Ya, tujuh tu bisi laki. Balaki pertama mati, habis masa idah, balaki kedua cerai, balaki ketiga cerai, balaki keempat mati, balaki kelima cerai, balaki keenam mati, nang ketujuh hanyar awet. Dasar takdirnya tujuh, napa? Tak kawa diubah-ubah, untung di inya, jangan disambati. Habis barataan dirasainya. Kapala haruan, kapala tauman, kapala patin, kapala baung. Habis dirasainya barataan. Untung di inya. Habis ai paampihan kalacingan. Bahalus berarti. Ih, paham buhannya. Paham banarnya. Bibinian nang bahiri lo manyambati ai. Kaya kadada lagi ha binian lain, lakian tu or handak lawan inya. Kada kawa biniannya. Dasar takdir urang tu muhanya maulah kapingin. Makanya lakian maantre. Sampai ada lakian bapandir, "Kutunggu jandamu," jar. Balum lagi tuntung lakinya nang baurusan, "Kutunggu jandamu sudah." Nya ada manusia tu nang kakaitu panciriannya. Pian lamun bisa, amun suah tatamu tuan guru nang ahli ilmu palak. Ilmu palak ni kan ilmu mahitung, dan itu ilmunya dari Al-Quran. Kalau orang tu tahu ilmu palak, ngaran kita tu dihitungnya. Semuaan kita ditakdirkan ngaran belain-lain. Kanapa ngaran kita terjadi nang kaitu ha dipilih untuk ditasmiahi? Itulah nang sudah tacatat di Lauhil Mahfuz. Urang ahli palak kawa maitung. Fulan ngarannya. Misalnya ngarannya Utuh Tanggiling. Siapa ngaran mamanya? Oh, Aluh Katinting. Misal. Itu dihitung orang, tak, tak, tak. Sekian ratus, sekian puluh, sekian ribu jumlahnya. Bagi, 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 dapat bilangan. Bacaakan sidin tu. Ini orang terlahir dalam keadaan berkulit putih bercampur kuning. Imbah itu batahi lalat ada di tangan kanan dan di bigi palir. Misal. Ada tulisannya ta. Nya langkap nih ta. Imbah itu batulisan ampun urang pulang. Kaina jar. Ketika umur saanu hanyar kalihatan duit di tangan. Sebelum itu inya kada baduit tarus. Bila umur 30 hanyar panduitan. Sampai katuha kaina jadi urang sugih. Imbah itu, nah, kakanak wahini udah tahu dikacip. Kacip tu gasan mambalah pinang. Urang manginang tu pasti ada bisi kacip. Itu diandak ka giginya. Tak, tak, tak. Gintas sadikit. Kada usah gancang, rakai gusi kakanak. Andak ka gusi, gusinya diandak. Tak, andak. Insya Allah jar ampih inya, ampih inya nyusu. Amun kada ampih jua, kasai puting susu tu pakai balsem. Mun kawa biniannya otot galiga. Bakorinah pian. Kipuh kapanasan situ. Tapi ulun pernah pang tatamu kakanak nang pina nakal. Anaknya bibinian. Jadi jar umanya digintas pakai kacip, sudah, kada mau ampih. Puting susu ni diandaki balsem, sudah. Mancium, handak nenen tu mancium. Bau balsem, ambilnya tisu, nah ja malap. Malap puting umanya. Bah, pintar jar urang kakanak ini. Jadi, imbah itu jar urang, karena kada mau ampih, cariakan pulang sesuatu nang pahit. Jadi, sidin mancari daun panawar sampai. Dipirik sidin, andaki ka puting susu. Jilatnya rasa pahit, ambilnya banyu, bersihinya, jar kaitu pulang. Dimapa-mapa kah akal kakanak leh, calap-calapnya jar tangannya ka banyu kaitu. Sakalinya berbicara tentang Nabi Muhammad, tentunya tidak ada habis-habisnya. Ibarat bahasa, habis waktu kita ngisahkan Nabi, kisah Nabi belum habis. Saking banyaknya kisah sidin. Sampai Habib Ali itu mensifati dalam Maulid Habsyi beliau, "Yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi." Habis waktu, kata beliau, sedangkan Nabi Muhammad kisahnya belum tuntung untuk disifati, untuk dikisahkan. Nah, malam hari ini kita berkumpul ingin mendengar tentang Nabi Muhammad. Ingin mengenal sedikit demi sedikit siapa itu Nabi Muhammad. Karena setiap hari kita nih membaca wa asyhadu anna Muhammad itu utusan Allah, tapi sayangnya penyaksian kita ini banyak penyaksian yang hanya sekedar besaksi, tapi kada saksi bujur-bujur besaksi. Buktinya kita kada tapi tahu kisah Nabi. Sedangkan orang jadi saksi itu tahu bujur kaya apa kisah Nabi. Nah, maka melalui momentum maulid seperti ini, ulun berharap kepada kita semua, bila hadir di acara maulid, yang kita dengarkan tuh kisah Nabi Muhammad. Yang kita dengarkan tuh kisah Nabi, kita handak tahu lawan Nabi. Kalau kada tahu, bagaimana kita bisa merindu? Kalau kita tidak bisa merindu, bagaimana ada keinginan ingin bertemu? Maka kita harus tahu siapa itu Nabi kita Muhammad. Nah, pembicaraan malam hari ini kita awali dengan membahas sebagian daripada keajaiban kelahiran baginda Nabi. Min ajaibi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam. Sebagian daripada keajaiban kelahiran baginda Nabi. Nabi ini kelahirannya aja menggemparkan alam. Sebelum Nabi lahir, nama Nabi sudah viral di dalam kitab-kitab terdahulu dan diketahui oleh orang-orang yang mengaji kitab samawi. Lalu kemudian pas Nabi lahir, nah tuh alam semesta tuh gempar karena terjadi macam-macam keajaiban. Nah, di sini disebutkan wa an Amar ibn Qutaibah, dari Amar bin Qutaibah qala, ia berkata, sami'tu abi, aku mendengar abahku, jar sidin. Wa kana min aw'iyatil ilmi. Qala, beliau mengatakan, lamma hadarat wiladatu Aminah, qala Allahu ta'ala lil malaikah. Ketika tiba masanya Aminah melahirkan, maka Allah itu berfirman kepada para malaikat, "Iftahu abwabas sama'i kulliha." Bukakan pintu-pintu langit kullaha. Iftahu abwabas sama'i kullaha. Bukakan oleh kalian pintu-pintu langit semuanya. Wa abwabal jinani, dan pintu-pintu sorga. Wa ulbisatis syamsu yauma idzin nuran azima, dan dipakaikan pada hari itu matahari dengan cahaya yang sangat luar biasa. Wa kana qad adzanallahu ta'ala tilka sanata linisa'id dunya an yahmilna dzukuran karamatan li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pada hari di mana baginda Nabi dilahirkan, pada tahun lah, tahun di mana Nabi dilahirkan, tilkas sanah, itu tahun, semua bibinian di dunia ini ditakdirkan Allah melahirkan anak laki-laki. Ini satu keajaiban yang bersifat menghilangkan penodaan terhadap alam ini. Jadi, sebelum Nabi Muhammad lahir, sebelum Nabi lahir itu terjadi kebiasaan orang Arab jahiliyah mengubur anak bibinian hidup-hidup. Kakanakan ini kan kada badusa. Lahir ke dunia tidak ada badusa belum. Suci, bersih. Tapi bila jenis kelaminnya bibinian, dikubur hidup-hidup, dimatii. Nah, saat di mana tahun Nabi Muhammad dilahirkan, semuaan bibinian dalam satahunan itu anaknya lakian semua. Artinya, saat Nabi Muhammad lahir itu, dunia ini tidak dikotori dengan perbuatan nista seperti pembunuhan terhadap bayi yang tak berdosa tadi. Ini satu mukjizat yang sangat luar biasa terjadi. Kelahirannya haja menyelamatkan dunia artinya. Kalau sebelum-sebelum itu anak bibinian pasti dibunuh. Tahun itu supaya anak binian jangan dibunuh, Allah mentakdirkan nang lahir lakian barataan. Itu semuaan dengan berkat Nabi Muhammad. Makanya ujar Habib Ali dalam Rawi wa Mun tu, "Wa ma min hamilin," tidak ada daripada bibinian nang batianan, "hamalat fi dzalikal am," nang inya batianan pada itu tahun, "illa atat fi hamliha bi ghulam," malainkan baisi anak lakian barataan. "Min barakati wa sa'adati hadzal imam." Ini semua dengan keberkahan dan keberuntungan yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini salah satu keajaiban kelahiran baginda Nabi. Nah, kemudian sebagai apa Nabi Muhammad diutus ke alam dunia ini? Salah satunya disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Anbiya ayat 107, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah Kami mengutus engkau, wahai Muhammad, melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Apa itu rahmatan lil alamin? Nah, akan kita bahas pada malam hari ini. Maksud dari rahmatan lil alamin, di antaranya kata ulama tafsir, "Fakanat hayatuhu rahmatan wa mamatuhu rahmatan." Kama qala sallallahu alaihi wasallam, "Hayati khairun lakum wa mauti khairun lakum." Ujar Nabi, "Hidupku baik bagi kalian, wafatnya aku pun baik bagi kalian." Hidupnya Nabi jadi rahmat, wafatnya Nabi pun bagi kita itu jadi rahmat. Itu tafsir yang pertama, rahmatan lil alamin. Hidup dan wafatnya Nabi semuanya jadi rahmat. Keberadaan Nabi menjadi rahmat, menjadi kebaikan untuk kita sabarataan. Wa qala As-Samarqandi, sedangkan Al-Imam As-Samarqandi beliau berucap, "Rahmatan lil alamin lil jinni wal insi." Rahmatan lil alamin yang dimaksud, kata beliau, untuk dua golongan, untuk jin, untuk manusia. Itu ujar Al-Imam As-Samarqandi. Qila, dikatakan orang lagi, li jami'il khalqi. Rahmatan lil alamin itu untuk sabarataan ciptaan Allah. Baik jin, manusia, malaikat, binatang, dan semua yang diciptakan oleh Allah. Nabi Muhammad menjadi rahmat. Rahmatan lil mu'mini rahmatun bil hidayah. Lil mu'mini rahmatan bil hidayah. Bagi orang yang beriman, Nabi Muhammad jadi rahmat dengan membawa hidayah. Wa rahmatan lil munafiq bil aman minal qatal. Rahmat bagi orang munafik, orang munafik aman daripada pembunuhan, aman daripada dibunuh. Wa rahmatan lil kafir bi ta'khiril adzab, dan menjadi rahmat bagi orang kafir dengan ditunda siksaan terhadap mereka. Kita bahas satu-satu. Jadi ujar sidin, Nabi itu jadi rahmat untuk sekalian alam, sekalian makhluk. Pertama, kata beliau, lil mukmin, gasan orang beriman. Nabi jadi rahmat. Apa rahmat Nabi untuk orang yang beriman? Bil hidayah. Nabi nang membawakan hidayah kepada orang yang beriman ini. Ya, terbukti ketika hidayah itu menyebar, Bapak Ibu sekalian, sampai kepada kita, alhamdulillah, kita dapat menerima petunjuk itu. Dulu kita dilahirkan dari rahim mama abah kita nang sudah beriman kepada Allah. Sampai detik ini kita beriman. Hidayah Nabi Muhammad terus mengalir kepada kita. Dan hidayah itu sumber awalnya kan ada di Madinah. Yang kemudian intishar, intashar fil alam, menyebar di alam ini, yang dibawa oleh para penerus lisan dakwah Nabi Muhammad. Dibawa oleh para sahabat Nabi, ada nang berhijrah ke mana-mana. Sahabat Nabi itu ada nang berpindah ke Persia, Iran wahini. Ada sahabat Nabi nang pindah ke Babilonia, Irak wayahini. Ada nang sahabat Nabi bapindah ke arah Eropa, ada yang menyebarkan dakwah ke Cina seperti Sa'ad bin Abi Waqqas, itu kuburannya di Cina. Bahkan ada sahabat Nabi di Indonesia, namanya Sayyiduna Mahmud bin Abdurrahman bin Muaz bin Jabal. Cucunya Muaz bin Jabal, yang konon ceritanya Sayyiduna Mahmud ini umpat bahaji lawan Nabi Muhammad umur 8 tahun. Sahabat berarti, Islam dan berjumpa dengan Nabi. Dakwah tuh ke Indonesia. Wafatnya di mana? Di Barus. Barus, Kabupaten Tapanuli Tengah, Sumatera Utara. Silahkan pian handak ziarah ke sana. Makomnya tinggi di atas gunung. Makomnya. Satu-satunya sahabat Nabi yang ada di Indonesia. Kuburnya. Sisanya ada lagi. Bahari suah di Tanjung ada kuburan sahabat Nabi. Batulisan sahabat Nabi Muhammad. Di higanya batulisan pemegang kunci Ka'bah pertama. Dalam hatiku, mana-mana sahabat Nabi layau ka Tanjung. Tidak ada jalannya. Nah, alhamdulillah kuburannya sudah disterilkan. Sudah, artinya itu penyesatan publik. Akhirnya orang jadi beranggapan, eh, luar biasa Tanjung nah. Ada sahabat Nabi, kada gegempangan. Wah. Banyak ai dulu nang penasaran, tapi kan orang pintar aja meneliti. Nah, itu tak bubuhannya nang bisi hati kada berasih, handak manipu umat Rasulullah dengan penipuan seperti itu. Kaina haharapannya mun urang banyak ziarahan ka situ, nyaman jadi duit. Kan akal tuh nah, kaka itu tuh akal duit, otak duit, UUD, ujung-ujungnya duit. Kaya itu pikiran buhannya. Tapi kan namanya handak manipu umat Nabi itu pasti kada baik. Bahkan Nabi maancam, "Man ghasyana falaisa minna." Siapa nang manipu kami, lain umat kami. Hati-hati menjadi penipu-penipu tuh. Iya, munnya kuburan manusia, busiah kuburan kuyuk. Kuburan kuyuk dikain kuningi, tulisi sahabat Nabi pulang lah. Bah, inyuk banar nintu. Alhamdulillah sampai ke Indonesia hidayah ini. Ini rahmatnya Nabi Muhammad. Hidayah berbentuk hidayah sampai kepada kita. Hidayah itu pintu gerbangnya di Banjar dibuka oleh Sultan Suriansyah yang dulu bernama Pangeran Samudra, nang menjadi ahli waris tahta Kerajaan Daha. Yang dulu Kerajaan Daha menganut kepercayaan Hindu. Beliau yang menjadi pintu gerbang masuknya hidayah yang disebut sebagai rahmat bagi orang beriman, khususnya di tanah Banjar. Pangeran bangaran Raja Buana, ahli waris Karajaan Daha, dibuang Paman Arya Batahta ka Balandean wadah pambukahannya, di Kampung Kuin diangkat jadi raja, Pangeran Samudra itu galarnya. Itu lah lagu Haji Anang Ardiansyah. Wah. Patih masih, apa jar lagunya? Patih masih patih Kampung Kuin, jadi palindung hujan wan angin. Oh, Haji Anang, mantap lagunya almarhum Haji Anang nih. Ada gegembangan. Kisah itu kan Pangeran Samudra tuh bahari ngarannya Pangeran Samudra. Hindu kisahnya kan. Lalu kemudian beliau tuh ingin merebut tahta yang diambil oleh pamannya. Pamannya nih marabut ampun sidin. Harusnya sidin nang naik tahta, tapi pamannya culas. Diambil oleh pamannya. Maka beliau kemudian maambil itu, pasukan nih kada cukup kekuatan. Minta bantuan dengan Demak. Demak sudah Islam. Diislamkan oleh bubuhan Wali Songo. Sudah ada Masjid Demak, Kerajaan Demak. Itu pun sultannya sudah Sultan Trenggono ngarannya. Itu yang kemudian memberikan bantuan, tapi dengan syarat bila Banjar manang masuk Islam. Ayuha, tanda tangan ai. Dikirimlah Khatib Dayan dari Demak tuju ke Banjar sini. Khatib Dayan tu alim, soleh, wali, ahli strategi perang. Tu Khatib Dayan, kuburnya di Kuin jua. Itu nang kemudian membantu Pangeran Samudra berperang. Yang perang pada saat itu jar berkecamuk di sungai. Sungai itu banyak dipasangi tombak carucukan, sehingga disebut dengan Sungai Carucuk. Nah, daerah Kuin Carucuk situ. Nah, Carucuk. Hah? Kuin Carucuk. Di sungai itu terjadi peperangan. Perang, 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 Banjar manang. Ketika sudah menang, sebagai raja yang baik, beliau menepati janji. Islam. Rajanya Islam, anak buahnya pun Islaman jua. Diolahlah masjid pinggir banyu, ngarannya Masjid Sultan Suriansyah di Kuin. Diolah masjid itu. Tu ada lagi kisah anu ta, kisah masigitnya nintu, waktu manajak tihang tu jar patah tarus. Ada jua kisahnya ta. Pas manajak tihangnya tu, bila tajak siang, malam rakai. Bila ditajak jar tihangnya, malam rakai. Itu ada kisah ceritanya nintu. Sakali diintipakan jar, nang marakai ini sakalinya buhaya. Buaya, buaya napa nini yo? Putih ah, kuning ah buayanya. Rasanya buhaya, buhaya putih sakolah nang marakai itu jar. Karena nang ngini ni kada katuju diulah masjid tu. Jadi mahantam jar, mahancurakan. Tu ada ceritanya. Ulun pernah tahaba kisahnya tu. Wallahu alam lah kebenarannya, cuman itu cerita tu unik kaytu nah. Yang kemudian lalu diintipakan, lalu ada seikong nang kawa manaklukakan itu jar. Nah, itu tu ada datu siapakah ngarannya yo? Nang ahli maanu buhaya nih. Mun kada salah sapa? Urang Kalua jua pang. Mun kada salah tu, cuman ada kisahnya, ulun ni kada tapi ingat. Ulun ni bakisah mun kada tapi ingat kada wani, soalnya ni live streaming. Bahaya ni nih. Tatak buhannya, nggak mau pulang kena. Jadi ada kisahnya pokoknya itu buhaya nang mahancur tu. Imbah tu kena buhaya tu ditaklukkan oleh si datu itu tadi. Akhirnya buhaya tu minta lajari ilmu, lalu jadi anak buah sidin. Wallahu alam, ulun kada ingat ngaran datunya tu. Datu Kartamina kah, kada ingat lagi ta. Mun misalnya itu Datu Kartamina, berarti iya ta urang Kalua. Karena urang Kalua ni kan terkenal buhaya. Kada apa-apa. Buhannya rancak manakutani ulun. Bila caramah tu pakai kalotok, pakai speed segala macam. Sungai ni babuhaya guru ai jar. Dalam hati ulun, ikam jangan nakutani aku, aku ni urang Kalua. Dusah disambat buhaya-buhaya tu. Malah ulun panggil jar, ulun lalu, "Buhaya, aku handak lalu nah. Batatampai ni dangsanak lalu nah." Seikung dada nang cungulnya. Karena buhaya sudah paham, biarkan kami badiaman di banyu guru ai jar, pian di darat. Itu sudah berbagi wilayah. Jadi kada usah ditatakutani. Dan konon katanya orang Kalua tu kada mau dimakan buaya. Sumpahnya. Jadi kada suah terdengar nang mati dimakan buaya tu urang Kalua, kada suah. Silahkan pian cek, kada suah. Karena darah, sampel darah orang Kalua tu diperkenalkan kepada buaya, sehingga ada undang-undang kebuayaan bahwa darah orang Kalua kada boleh dimakan tu, kada boleh. Asal darahnya asli Kalua, ada asli Kalua, kada boleh dimakan itu. Nah, ta ujar tu kaya itu tah, ujar. Ujar, imma sadaq wa imma kadzab, wallahu alam. Tapi jangan dites. Loko eh, guru jar pian Kalua asli loko. Tuh aku ada bagaduh buhaya tiga ikung ganal-ganal situ. Tajun guru ai pian ka situ. Bah, katulahan am. Nah, jadi pintu gerbang hidayah itu Sultan Suriansyah wadah kita. Itu bentuk rahmatan lil alaminnya Nabi Muhammad kepada kita. Rahmatan lil mu'mini, rahmatan bil hidayah. Bagi orang beriman, Nabi itu jadi rahmat dengan hidayahnya sampai kepada kita. Alhamdulillah. Wa rahmatan lil munafiq bil amani minal qatli. Dan Nabi itu jadi rahmat gasan orang munafik. Orang munafik itu siapa? Orang nang bamuha dua. Muhanya dua. Di depan lain, di belakang lain. Itu orang munafik. Di hadapan kita hiih hiih, di belakang hooh hooh. Lain itu. Tuh orang munafik. Di muka baik lawan kita, di belakang menjahati kita. Dan orang munafik tuh setiap zaman pasti ada. Zaman Nabi pun nang paling jahat lawan Nabi di antaranya orang munafik. Namanya Ibnu Ubay bin Salul. Itu pimpinannya. Ngarannya Abdullah. Abdullah bin Ubay bin Salul. Guru kita kada mau nyambat Abdullah. Pimpinan munafik zaman Nabi, jar sidin, Ibnu Ubay bin Salul. Biar ngarannya Abdullah, kada handak sidin nyambat. Ngaran aja, jar sidin, hamba Allah, kelakuan hamba syaitan. Jadi sidin menyambat Ibnu Ubay, anaknya si Ubay bin Salul. Itu pimpinan munafik. Keberadaan Nabi Muhammad ini menjadikan orang munafik aman minal qatal, aman daripada dibunuh. Seandainya Nabi Muhammad kada jadi rahmat gasan orang munafik, pasti ada hukum Allah nang keluar. Eh Muhammad, bunuh mereka. Pasti bisa kaya itu. Tapi karena Nabi itu jadi rahmat gasan orang munafik, tidak ada kata orang munafik itu dibunuh, tidak ada. Ibnu Ubay bin Salul tuh kaya apa kejahatannya wan Nabi Muhammad? Menghasut para sahabat supaya bulikan waktu perang Uhud. Itu 300 orang mun kada salah bulik waktu perang Uhud. Nabi itu pasukan sudah sedikit, dihasut oleh inya supaya bulikan, berkurang pulang tenaga. Ya sampai Nabi itu muha berdarah, gigi patah, sampai Nabi itu kewalahan. Itu di perang Uhud, umat Islam kekalahan. Salah satu penyebabnya gara-gara dihasut oleh Ibnu Ubay bin Salul. Belum lagi memfitnah Siti Aisyah selingkuh. Siti Aisyah difitnahnya selingkuh dengan Sayyiduna Safwan yang ditugaskan oleh Nabi untuk memilihi benda-benda nang tercecer waktu peperangan. Safwan ni tadudi pastinya bulik. Siti Aisyah nang saat itu dibawa pakai tandu, pas sidin turun mungkin handak buang hajat, dikira buhannya sudah babuat di dalam tandu, dibawa sampai ke Madinah, tandunya kosong, Aisyahnya tatinggal. Safwan tatamu di jalan, dibawa Siti Aisyah, diandak di atas kuda, Safwan manarik kuda bejalan. Waktu masuk pintu gerbang kota Madinah, orang munafik sibuk menebar berita hoax, berita bohong, berita dusta, berita fitnah. Itu lihat Aisyah lawasnya kada bulik berapa hari, ternyata bulik lawan lalaki lain. Bini Nabi masa selingkuh. Wah, habarkannya ka situ kamari. Ka hulu ka hilir basaruan menyebarkan bahwa Aisyah selingkuh, Aisyah selingkuh, Aisyah selingkuh. Nabi itu sampai jaga jarak lawan Aisyah saat itu. Karena panas beritanya. Orang berataan menyambati. Bayangkan Bapak Ibu, bini Nabi ya difitnah. Itu gawian orang munafik. Andai Nabi itu kada jadi rahmat, Ibnu Ubay itu mungkin sudah nah. Tapi Nabi itu jadi rahmat. Jadi rahmat. Bahkan waktu si Ibnu Ubay bin Salul ini meninggal dunia, anaknya datang ke wadah Rasulullah. "Ya Rasulullah, minta tolong imamiakan." "Ya Rasulullah, bahkan abah bawasiat meminta satu kain dari pian untuk dijadikan kain kafan." Dibari Nabi, dibari Nabi kain sidin gasan dijadikan kain kafan untuk si munafik itu. Tapi Allah menjawab dengan tegas apa? "Biar 70 kali ikam Muhammad ai mendoakan inya, tetap inya kada diberi ampun." Karena memang dasar munafik. Makanya jar Allah napa? "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Orang munafik tuh andakannya di aspalnya neraka. Tahu lah pian aspal? Aspal tuh paling karaknya api neraka. Kaya kawah tuh nang paling bisa bakarak rajin di mana? Nang di bawah loko, kada mau bakarak ka atas tuh hangit ngarannya. Bakarak tuh di bawah loko. Nah, nang orang munafik tuh bila masuk neraka di karaknya situ nah baandak. Di karaknya deh. Naudzubillah min dzalik. Islam lah inya, Islam. Islam, tapi jadi musuh dalam selimut, jadi gunting dalam lipatan, jadi duri di dalam salawar. Ibaratnya tuh kaya itu orang munafik tuh. Makanya kata Allah, "Wa mimman haulakum minal a'rabi munafiqun." Wahai kekasihku Muhammad, di sekitar engkau dari kalangan orang-orang Arab itu banyak yang jadi munafik. "Wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq." Dan orang Madinah pun banyak jua nang jadi munafik. La ta'lamuhum, ikam kada tahu persis. Nahnu na'lamuhum, tapi kami nang paling tahu. Kami paling tahu, kata Tuhan. Nah, itulah Bapak Ibu nang kadang-kadang kita tu mun musuh, bujuran musuh, kita nyaman mahindari. Ya kada? Urang mamusuhi kita. Mahindari orang nang nyata-nyata mamusuhi kita, nyaman kada? Nyaman. Oh, si anu tu ada kah di situ? Wah, aku jalan sini gin, supaya jangan tatamu inya. Nang bahaya itu musuhnya sakamar lawan kita. Itu bahaya itu. Apalagi satu selimut dengan kita. Berarti bini. Bahaya itu. Ada kada binian nang munafik? Ada. Saking handaknya balaki lawan lalakian lain, inya ni munafik, lakinya dibunuhnya. Ujar salingkuhannya, "Sudah kah taguring laki ikam?" "Sudah." "Aku handak naik, bukai lawang." Imbah bukai lawang, dor, timbaknya nya laki. Mati. Kisah nang ngapa-ngapa kah, anu, ini kisah perampokan apalah terjadi. Ternyata perampokannya diolah-olah. Akhirnya si bibini ini tadi imbah habis masa idah, kawin lawan nang manimbak lakinya tadi. Itu munafik ngarannya. Saking handaknya balaki hanyar. Kaya itu. Binian tu saikung haja pang jatah. Kada kawa handak babanyak. Dasar bacaannya balaki saikung, saikung ai sampai ka mati. Dasar bacaannya, Bu ai, balaki tujuh. Ya, tujuh tu bisi laki. Balaki pertama mati, habis masa idah, balaki kedua cerai, balaki ketiga cerai, balaki keempat mati, balaki kelima cerai, balaki keenam mati, nang ketujuh hanyar awet. Dasar takdirnya tujuh, napa? Kada kawa diubah-ubah, untung di inya, jangan disambati. Habis barataan dirasainya. Kapala haruan, kapala tauman, kapala patin, kapala baung. Habis dirasainya barataan. Untung di inya. Habis ai paampihan kalacingan. Bahalus berarti. Ih, paham buhannya. Paham banarnya. Bibinian nang bahiri lo manyambati ai. Kaya kadada lagi ha binian lain, lakian tu aur handak lawan inya. Kada kawa biniannya. Dasar takdir urang tu muhanya maulah kapingin. Makanya lakian maantre. Sampai ada lakian bapandir, "Kutunggu jandamu," jar. Balum lagi tuntung lakinya nang baurusan, "Kutunggu jandamu sudah." Nya ada manusia tu nang kakaitu panciriannya. Pian lamun bisa, amun suah tatamu tuan guru nang ahli ilmu palak. Ilmu palak ni kan ilmu mahitung, dan itu ilmunya dari Al-Quran. Kalau orang tu tahu ilmu palak, ngaran kita tu dihitungnya. Semuaan kita ditakdirkan ngaran balain-lain. Kanapa ngaran kita terjadi nang kaitu ha dipilih untuk ditasmiahi? Itulah nang sudah tacatat di Lauhil Mahfuz. Urang ahli palak kawa maitung. Fulan ngarannya. Misalnya ngarannya Utuh Tanggiling. Siapa ngaran mamanya? Oh, Aluh Katinting. Misal. Itu dihitung orang, tak, tak, tak. Sekian ratus, sekian puluh, sekian ribu jumlahnya. Bagi, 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 dapat bilangan. Bacaakan sidin tu. Ini orang terlahir dalam keadaan berkulit putih bercampur kuning. Imbah itu batahi lalat ada di tangan kanan dan di bigi palir, misal. Ada tulisannya ta. Nya langkap nih ta. Imbah itu batulisan ampun urang pulang. Kaina jar. Ketika umur saanu hanyar kalihatan duit di tangan. Sebelum itu inya kada baduit tarus. Bila umur 30 hanyar panduitan. Sampai katuha kaina jadi urang sugih. Imbah itu, nah, kakanak wahini dah tahu dikacip. Kacip tu gasan mambalah pinang. Urang manginang tu pasti ada bisi kacip. Itu diandak ka giginya. Tak, tak, gintas sadikit. Kada usah gancang, rakai gusi kakanak. Andak ka gusi, gusinya diandak. Tak, andak. Insya Allah jar ampih inya, ampih inya nyusu. Amun kada ampih jua, kasai puting susu tu pakai balsem. Mun kawa biniannya otot galiga. Bakorinah pian, kipuh kapanasan situ. Tapi ulun pernah pang tatamu kakanak nang pina nakal. Anaknya bibinian. Jadi jar umanya digintas pakai kacip sudah, kada mau ampih. Puting susu ni diandaki balsam, sudah mancium, handak nenen tu mancium. Bau balsam, ambilnya tisu, nah aja malap. Malap puting umanya. Bah, pintar aja urang kakanak ini. Jadi, imbah itu jar urang, karena kada mau ampih, cariakan pulang sesuatu nang pahit. Jadi, sidin mancari daun panawar sampai. Dipirik sidin, andaki ka puting susu. Jilatnya rasa pahit. Ambilnya banyu, bersihinya, jar kaitu pulang. Dimapa-mapa akal kakanak leh, calap-calapnya jar tangannya ka banyu kaitu. Sakalinya manjapaiakan ka puting kuitan, akalnya nih. Wih, jar urang. Lalu datang wadah ulun semalam tu. Datang. Guru, jar, ditulungi am. Ingat kah lawan aku, jar. Ingat ai, jar ku. Kau nang sakelas wan aku bahari lo, jar ku. Jar, ingat ai aku. Kau rancak lo, jar ku, jadi pemimpin upacara bahari di sekolahan. Bibinian tapi rancak jadi pemimpin upacara. Wan hebat jua. Jar, nah ya ta, minta tolong anak ulun kada mau ampih nyusu. Barii pang, napa sakira mau ampih. Aku jar urang kada bisa. Barang aja napa aja pendapat. Sini jar urang banyu tu, aku niupakan. Ulun kadada bacaan macam-macam, bacakan Fatihah aja. Fatihah dengan niat, ya Allah, robahkan puting susu kawanku ngini pahit pada panawar sampai, padas pada balsam. Pokoknya niatnya kaitu. Bila dikasayakan banyu tu kaitu baubah. Jadi baya malamnya ma-SMS lawan ulun bahari tu, ma-SMS. Alhamdulillah guru ai, jar, ampih nyusu. Langsung jar urang, napa nah ninen mama dah handak lagi kah? Nda, jar. Padas ma ai, jar. Padas, pahit. Langkap. Pokoknya ulun buati barataan, padas, pahit, masam, masin. Ulun buati samuaan. Biar jar urang situ inya tarasai situ. Akhirnya kada mau, langsung ampih manyusu dan kada suah lagi mambulik jar umanya. Han banyu putih aja. Arit haja urang situ. Siapa nang kawa malawan Fatihah? Al-Fatihah lima quri'at laha. Fatihah itu sesuai niat si pembacanya. Apa niat kita dikabulkan Allah, buktinya itu tadi. Ingatakan tu lah, 2 tahun ja nyusui anak, jangan labih. Barat binian nyusui ini kada gagampangan. Kadang-kadang tuntung nang halus disusui, sakali bangun basisingut nak bayinya. Ya Allah, kada kawa ai. Basisingut bayinya. Pamulaan barabah bujur ai. Sakali nang bayinya taguring, saurang taguring jua, baya bangun nang basisingut pulang. Bah, iya jar urang nenek. Sadang leh. Berat itu bibinian tu kada nyanyamanan. Kiri kanan dilayani. Kada gagampangan inya. Nah, jadi Halimah ni kan sampai 2 tahun menyusui baginda Nabi. Tapi Halimah itu merasakan keberkahannya. Halimah tu kan dulu miskin, kada tapi baduit. Saat baginda Nabi digaduh oleh Halimah, drastis naik jadi orang sugih bakajut. Susu kambing bakancang, jual tarus. Halimah ni baduit berkat manggaduh Rasulullah. Itu tu, makanya Halimah tu nyaman hati, damai ketika ada Nabi Muhammad. Bahkan sampai ada riwayat lain, Halimah tu kada pernah mahidupi lampu bila ari malam, karena cahaya itu bercahaya dari batang tubuh Nabi Muhammad. Ngarannya jatahnya 2 tahun sudah selesai, antar ke Mekah. Datangi Aminah, anak pian ulun bulikakan hari ini, sudah 2 tahun tuntung. Tapi ulun meminta lawan pian, kawakah Muhammad hidup lagi lawan ulun? Ulun manggaduhakan lagi. Ujar Aminah, silahkan. Nah, lalu dibawa babulik pulang ke kampung Bani Sa'ad sampai umur 4 tahun. Nabi badiam lawan Halimah 4 tahun. Nah, pas umur Nabi 4 tahun, datanglah tiga orang, apa, datanglah sosok malaikat. Waktu Nabi saat itu bakawanan dengan anaknya Halimah. Bakawanan, umur 4 tahun nih, rame lo bakakawanan. Tiba-tiba datang sosok nang kada dikenal. Anaknya Halimah tu bukahan. Nabi Muhammad ditangkap oleh nang makhluk itu tadi. Waktu ditangkap, dirabahakan, lalu dibedah dadanya Nabi. Itu pembedahan pertama sebelum Isra Mi'raj. Karena Isra Mi'raj dibedah pulang dada Nabi tu. Dibedah waktu umur 4 tahun, trak dibedah. Itu anaknya Halimah bukah bawa habar ka rumah. Iya Halimah tu bukah mangkuncincing, mangucincing kah bahasanya? Napa ya? Nang manggagar. Oh, gagar bukah. Laju. Siapa nang mencalakakan Muhammad? Mau kada kisah lagi ya, kada tahu di apa-apa. Bukah Halimah. Bebaya Halimah datang, Nabi sudah bangun. Faqama sawiyan kama kana. Nabi berdiri sudah seperti adanya semula. Kada terjadi napa-napa. Memang tadi sudah dibedah. Nah, nang membedah ni kan malaikat. Nang diambil di situ ada titik hitam dalam hati baginda Nabi. Ya nang disambat tadi jar sidin, wa naza'u minhu hazzas syaitan. Malaikat-malaikat itu mencabut bahagian syaitan yang ada di dalam hati Nabi Muhammad. Karena itu dicabut, ujar guru kita menjelaskan, maka mulai detik itu iblis dan bala tentaranya tidak dapat rahmatnya Nabi Muhammad. Nang lain semuaan dapat, tapi iblis dan bala tentaranya tidak dapat rahmat karena jatah rahmat itu sudah dicabut. Andai hadzus syaitan itu tetap ada dalam hati Nabi Muhammad, maka syaitan ada kemungkinan dapat rahmat. Iblis ada kemungkinan dapat rahmat. Kalau inya dapat rahmat, kemungkinan iblis bisa masuk surga. Tapi karena dicabut bahabis, maka otomatis iblis dalam neraka baumuran, syaitan dalam neraka baumuran. Karena rahmatan lil alamin dari Nabi Muhammad kadada didapat oleh iblis. Paham aja kah pian? Mun kita ni barataan dapat rahmatnya Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur kita beisi Nabi Muhammad. Untung kita jadi umatnya Nabi Muhammad. Untung banar. Berapa banyak keistimewaan yang kita dapat, semuanya berkat Nabi Muhammad. Rahmat Nabi kita rasakan, keistimewaan pun kita rasakan. Kata Sahibul Burdah, bi akramir rusli kunna akramal umami. Dengan kesemulia-mulianya Rasul, sehingga kita nang jadi umatnya pun jadi umat nang paling mulia. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pian jakanya kita ni umat bahari, berat hukuman. Untung kita umat Nabi. Umat bahari itu diceritakan, bila matanya memandang nang haram, ketahuan, maka dilaporkan. Dosanya tu baru hilang setelah dicungkil matanya. Kita nih melihat binian, berdosa mata kita. Itu dosanya baru dihapus Allah kalau mata tu dicungkil. Jadi nang mana handak batobat, mata ni supaya kadada badosa, cungkil, hanyar hilang. Itu umat bahari. Umat Nabi Muhammad kadada nang kaya itu. Umat Nabi itu mun mata badosa, bawa baudu, hilang. Untungnya, ulun kada kawa membayangkan jaka sampai wahini kada kacungkilan hakim. Mbah malihat binian di manakah misalnya malihat, cungkil mata, bah, bebuangan mata pinggir jalan. Untung umat Nabi kada nang kaya itu. Pakaian. Bila pakaian kena najis. Pakaian tu takana misalnya tapih, takana tahi ayam. Itu di mana nang kana tahi ayam, di situ wajib ditatak, digunting. Kada boleh ditapas, kada sah dibawa baibadah. Itu dulu. Umat Nabi Muhammad diringankan. Bila tapih kana tahi ayam, hilangkan benda tahi ayamnya, hilangkan warna tahi ayamnya, hilangkan bau tahi ayamnya, cuci dengan air mutlak, bisa dipakai kembali untuk ibadah. Untung umat bahari dada istilah bila di mana kana najis tatak. Berarti bila takamih di sini dah. Bebulat tu pang di tangahan. Parai tu pang dah. Kada kawa dipakai lagi. Syukurnya kita menjadi umat Nabi Muhammad. Jadi Bapak Ibu sekalian, malam ini kita berkumpul ada di sini ingin mengungkapkan kegembiraan kita kepada Nabi Muhammad dan ingin kita mengatakan, "Ya Rasulullah, kami terima kasih lawan pian. Karena pian jadi rahmat gasan kami. Karena hidayah pian sampai lawan kami. Karena pian kami tidak diberikan Allah hukum nang barat-barat. Semuanya itu berkat pian. Maka kami berkumpul malam ini, ya Rasulullah. Saksikanlah kami ingin berterima kasih kepada sampian. Semoga pian gembira, ya Rasulullah, melihat perkumpulan kami malam hari ini. Dan semoga kegembiraan kami ini berujung nantinya Engkau memanggil kami untuk langsung mengirimkan, mengatakan salam di hadapan makom Engkau di kota Madinah Al-Munawwarah. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, yang lagi sakit semoga disembuhkan, yang banyak hutang dilunaskan, yang belum kawin dicepatkan kawinnya. Mudah-mudahan semuanya Allah berikan hidup bahagia, selamat dunia sampai akhirat, masuk surga bighairi hisab, kumpul dengan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin, Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.